itu. Sini, sini, sini. Bagus sih, Man. Lagi. Target kemana, Biru? Target. Awas kan, Dok. Ambil Man, drive sama. Man, lihat. Biru, bukan hanya ball position juga. Kalau kalian ke press di situ bahaya. Pas, pas, pas. Segera kirim, pas, pas. Progresif ke depan, misi-misinya ke depan, dan hanya ball position aja. Okay, Woi. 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 Woi.
satu aja, yang lainnya melawan. Satu aja. Hey.